Tripura hasibo Sikhok makor akarma jak mangjak salbrum no krungsawo nogo habui rangchari che khogjago mani khani khogjago bike khogjago malkhung khogjago haino hai te khoroksani bike khogjao kha patimu bojuknogor amsayo miya hor thangai jorao kamaksa kha bike khoroksa tega sebo khaneni tesa sebo khane monmohan debromani bike khogjaka bathangni nok nukawo no bike toni mani thanai horo khoglang thangjaka patimu bojuknogor kami lahar Chandra Kichongo. Horni damsa khaksa jorati bike tongo hne shaka nokfa khung aite bike nuglia mania. Khung tamni bisingo khungsa bike khokjaka khongnai Sikhok rongni baltin tai yak lap tongrakha. Bike number kha PR01AK5431 Pulsar 220 kosontai ksak palini kebon nugu tongke shanan bagi koika nokfang. Kuthugo mani raino thokod janai 5000 rand kebon nugu tongke Khogwi number ba shanan bagi koika Khogwi number 8837483176 ani tini bike khogjaka nogo horo deta o khai tongo bike erum pore horni detan pore thubak ta thumen pore fungai busaka bike nuglia nga kai bo je Sikhok rongni balting kaisa nga kai juta jorsa khulugui klang thaka kai abono han je taku bukhur no tan se sak salai rong ang kisok message khanyum sungo ani bike no ja nugui tongnai bike number kai TR01 AK 5431 Pulsar 220 kosom tai kesak jero nugui tongkha kai ani number ang rinai ani number 8837483176 jodi nugui tongkha kane o number phone khayei ano kisang pudi ja mananyo ang rang 5000 taka renani ani ungko Sokar dinai. Acha bike ki fatar do toni na. Ang fatarano sob sumai tong ang 2019 ni simi 19 bike paimani fataramang tono kusu khungtam ni bising khungsa Twlangjakha. Tai khungsa ka gana no tong mani. Gana on tong ekinyo gana no nukaon ton mani. Ke nang hordi boro bachai naipur ke tongo. Hordi pro bachai naipur kai tongo detawo. O parani mungke. O paran bung lahar Chandra Kisong hungkai jotono sini bayu. Borjungnogor PS. Borjungnogor PS. Nini bung mungke. Ani bung Monmohan Deborma